La ética de los otros animales, presentado por Fabián Andrés Reyes Forer. A lo largo de, a lo largo de la historia se ha presentado como incógnita la importancia de los pensamientos, sentimientos, cultura, lenguaje y forma de ser de los animales. ¿Por qué? Porque se ha dado un valor general de lo que es la importancia de la inteligencia de los humanos, pero que hay acerca de los animales no humanos. Pero a pesar de todas las decisiones y pensamientos individuales de personas, científicos, solamente nos queda inferir que la neurología aún está muy lejos de explicar con exactitud cómo funcionan las mentes, pero la ontología, la ciencia que estudia el comportamiento animal, se asciende sobre la base de que los comportamientos que son similares por los individuos de especies que pueden ser distintas deben ser evaluados por igual, siempre una igualdad. Por lo tanto, aquellos comportamientos de un humano que son clasificados como altruistas deberían tener esa misma clasificación en las otras especies. Los animales tienen conciencia. Eh, Muchas especies podemos generar como ejemplo los gallos o especies que marcan su territorio. Estos expresan de una manera física en donde se enfrentan para delimitar territorio. Eso también pasa como en el caso de los osos o por ejemplo en el caso de los animales, en donde tienen a su amo y cada vez que ellos llegan se ponen felices, mueven la cola, se ponen alegres, hasta se orinan, con el fin de demostrar ese aprecio a la persona que ellos respetan, valoran y sobre todo aman. Pensar en el futuro. Eh, ya partiendo por este campo, igual hay especies que, a pesar de que pensamientos preservan que los animales no piensan a futuro, hay casos en donde eso no es cierto. Por ejemplo, en el caso de los peces que esperan a su alimento, esperan a futuro para generar su preservación. En el caso de las hormigas, que hacen todo el trabajo para generar su alimento. En el caso de los perros, que encuentran la comida y la esconden en la tierra con el fin de preservar eso para futuro. Puede que la mente humana piense de una manera más racional, pero aún así, en cuestión de los animales, lo que pretenden hacer es su supervivencia. A pesar de todo, siempre es su supervivencia, ya que nosotros manchamos nuestra supervivencia con algo material. Ya pasamos al tema de la depredación, en donde, como hablé anteriormente, es la supervivencia del más apto. Pero a pesar de todo eso, autores, actualmente la, de, la supervivencia de los animales va arraigada a el estado del ecosistema, el cual indirectamente, no, directamente, ha sido cambiado por las manos humanas. Los actos antropológicos han generado estos cambios, los cuales afectan directamente a los animales. Y a pesar de que muchas personas digan que eso no es así, eh, ocultan el tema de que gracias a nosotros los animales han necesitado mejorar sus niveles de supervivencia para poder vivir.
Porque la comunicación humana debe ser la única merecedora del término lenguaje. Si en el caso de las aves pueden hablar, y por ejemplo en el caso de los simios, que gracias a los humanos han generado estudios y prácticas para que, por ejemplo, los simios utilicen lenguajes de señas y puedan expresarse y comunicar los sentimientos hacia ellos. Está en el caso de, lastimosamente, por problemas de cuerdas vocales, no pueden hacer los mismos sonidos que nosotros, pero porque en el caso de los simios o cualquier animal que genera su comunicación, por ejemplo, en el caso de perros que laten, caballos que relinchan, vacas que mugen, porque no tiene esa merecida igualdad de llamarse lenguaje, simplemente por el hecho de que nosotros generemos un dialecto diferente, el cual con nuestra misma especie nos podemos comunicar, no significa que los animales no generen ese mismo dialecto de una manera distinta para comunicarse con los animales. Estas son las referencias bibliográficas. Muchísimas gracias.